ГӀайбацо мел ирча дерг а хаздойла тхайна хуушшехь, аьхкенан хене а ца хьоьжуш, цкъа мацах ЧӀебарлойн кӀошт чу йогӀуш хилла йолу чо баьккхинарой хьаладахара тхо. БӀаьрго ма-лоццу дежийлаш, исбаьхьа ламан аганаш, шийла шовданаш, пхьа лаьттина шира хьакха лахаш яра тхуна. Йоккха истори йолуш меттиг ю чо баьккхинарой. Таханлерчу дийнахь ши-кхо цӀа бен дацахь а, вай къам цӀера арадаккхале говза пхьераш а, майра дошлой а, шортта доьзалш бехаш ламан пхьа лаьттина кхузахь. ТӀамо къахкорах охьа дӀатарбелларш а бу, шайн дай баьхначу тӀера кхин къехкар доцуш, таханалц кхузахь бехарш а бу. Ткъа ма-дарра хьалха вайна довзийта хьалхаваьлла ву Хаджимурадов Апти. ЦӀера арадахале цхьа зама иштта, 150, 90 хозяйство хилла, кӀур хилла олий, дийца цул тӀаьхьа дуьйхьна, совет Ӏедал тӀедеанчул тӀаьхьа, маьӀ-маьӀехьа дӀаса а ихна кхузара, Веданан районе, махка тӀе а ихна, Хоттуне чу а ихна, дӀаса ихна кхузара нах, цул тӀаьхьа 70, 90 кӀур тӀе кхаччалц вахьа еанара юрт. Юха цӀера арадохучу хенахь а, сельсовет олуш вайн и меттиг а хилла кхузахь. Оцу сельсовет чу йогӀуш, хӀинца вайна дуьхьал лаьтташ йолу и Кула олуш йолу и юрт хилла, дехьа Боса олуш йолу юрт хилла, Ачол олуш йолу и юрт хилла. Юьрташ ю уьш шайн, шайн рузбан маьждигаш долуш, шайн кешнаш долуш, ярташ ю уьш, делахь хӀокху чу, хӀокху сельсовет чу иштта йогӀуш хилла. А хӀинца вай дерриг хӀара чо баьккхинчу ю, кхузахь шен рузбан маьждиг а хилла, кхааннахь шен кешнаш а ду, тӀаккха шен мохк а бу, шен лам а бу, ша доллу хӀума а ду. ТӀаккха цӀера арадахана цӀа баьхкинчул тӀаьхьа юрт ца хӀоттайтина кхуза дуй, иштта совет Ӏедал вайна ма-гурра хала а хилла. Делахь ца хӀоттайтинехь а, кхузахь дуй хьуна, хӀинца тӀаьххьара суна дагахь кхузахь Ӏенарг мила ву хьуна аьлчи, Вода бохуш дуй хьуна, Илисханов Вода а Ӏийра кхузахь, Сулейманов Ӏабдурахьман а Ӏийра, тӀаккха тхан да Хажимурадов Хьажмурд кӀант Хьамид вара, Хьамид а Ӏийра, тхан да-нана Хьамид, Ӏаламат бохуш дара. ТӀаьххьара кхузара, тӀаьххьара дӀакхелхина шиъ, и ши ду, тӀаккха Ӏабдурахьман а кхузахь Ӏаш волуш дӀакхелхира, Вода кхузара дӀавахана, Сен-МаӀашка хьоллуш шен бух болуш стаг вара, иза а цига вахьа ваханчохь дӀакхелхина. ТӀаккха тхо кхузара цхьана а метта цӀа даьхкинчул тӀаьхьа, дуьрсучу хенахь Сен-МаӀашка дуьрсина тхо, делахь а цӀа даьхкинчул тӀаьхьа дукхах йолу ерриг а хаа аьлчи санна, тхан дас-нанас хӀокху чо баьккхинчохь яьккхина, тӀаккха Ӏедало, масийттаза оцу совет Ӏедало, цхьацца агӀор дуй хьуна, хьалха цхьа обург хилла боху вай, хасу, кхин а, кхин а бохуш. И бахьана долуш, кхин долуш, дӀа а, шозза а, кхозза а дӀа а бохийна кхузара, яра КӀотарахь болу нах буй, кхузара бохийна а ца Ӏаш, Нижлара а бохийна, Ачулара а бохийна, хӀетте а къар ца луш, тхан да-нана тӀаьххьара диссина шиъ тхан да-нана дара кхузахь, тӀаккха и шиъ кхузахь дуй хьуна дӀа а кхелхина, кхузахь дӀа а доьллина, иштта ламан хьалаш вайна ма-гурра доллушехьа, иштта кху меттехь иштта даха а Ӏен гӀертина тхо, шина а тӀамехь цхьана а метте дӀаса а ца дахана тхо кхузара, кхузахь Ӏен гӀертина, вахьенаш, хьаленаш вайна ма-гурра дуй хьуна, яккхий башхалленаш йолуш ю, аренца атта а ду баха а Ӏен, делахь а хӀара юрт а, хӀокху юьртаца болу безам а, хӀара мохк дӀа ца тасалуш. Ӏенах иштта вайн дай ара ду-кх ас, иштта ма гӀертина хӀокху ламанца дуй. Цхьа а тайпа я физика а, я хими а ца евзаш хиллачу ламанаш стенах хууш хилла техьа, лаьтта бухахь желабича, жа довха лаьттар дуйла а, царна мохь кхетийла а дуьтуш, иза ботт безийла а, нартол кепехь тӀо буттуш бошам ца оьшийла а, тӀулган дилха кӀеда хӀун дича хуьла а. Эзар хаттарш тахана атта хир ду жоьпаш каро. Амма шайн лаьмнаш доцург бен кхин дуьйне ган язделла боцчу чӀеберлошна масех бӀешарахь боьттина желанаш тахана а эсале хӀолламаш хилла бисна. ГӀузар гу тӀехь 100 сов жа чухоийла а йолуш, тӀулгех хӀусам ялуш хилларг тароно кхобуш ваьхна го. ХӀинца кхузахь долу хьал муха ду аьлча, хӀара тӀунжела хӀинца вайна ма-гурра, хӀинца лаьттах бу хӀара, тӀаккха кхунна тхов а лаьтта бу, тӀулгин а лаьттин. Бар бахьана хӀара тӀулгех хӀинца пайда эцар муха хилла хьуна аьлча, хӀинца масала, хьун юй, хьун къен хилла цу заманашкахь дуй. ТӀаккха геннара хьаян езаш хилла хьуна, юрта уллехь я кхечахь хьун йолуш ца хилча, генна ваха веза, тӀаккха дӀабозуш цу беза хьуна, говр еза. ТӀаккха цу заманахь иштта хала хилла-кх аса хьунаца долу гӀуллакх, хьуна халла хӀинца хьан хӀусаман тховна, дукъагӀа а, тӀай, сторпал а нисъелча доккха хӀума а долуш. Цундела хӀара лаьттах вахь чу а охкой, вайна гуш болу хӀара биъ пен дуй, иштта лаьттаца хьала а баш, иштта лаьттаца нисса хьала боттуш хилла хӀара жела. ТӀаккха хӀора дуй хьуна хӀара ког боттург жий Ӏахар хилла олий дийца, жий хилла олий дийца. Иштта шина тайпана мах бийца хӀокхунна тӀаккха. Вайна ма-гурра тӀаккха шайн дуй хьуна, цу хӀинца вай масала шайн кечйой дуй, шайн тӀулг говзанчаша, шайн кечбой, шайн гӀирс хилла церан хӀинца вайна гуш болу. ХӀара кур олу кхунах хӀинца вайн маттахь, кур олу хӀокхунах. ХӀара кораш доттуш дуй. ХӀорш доттина ма-довллинехьа, ТӀаккха жела болчо юрт белхи дуй, гул а бой, тӀе латта тасийташ хилла кхунна. Латта тасийтар хӀун бахьана хилла аьлчи, еза хила езаш хилла, вай еза ца хилчи, хьалаэккхар а кхерам хилла, чукхетар а кхерам хилла аса. Цунна езал юй, езал хӀинца кху тӀе ах метр герга иштта латта таса дезаш хилла кхунна дуй. Цунах иштта дуй хьуна, беш хилла жела, тӀаккха лаьттах бар йовхо а хуьлуш хилла, тӀаккха хьан даьхни саррас дажа а даьжна, сарахь чу даьхкичи, йовха хуьлуш хилчи, Ӏангар атта довлуш хилла, цу заманашкахь ялташ даош ца хилла, хӀинца санна, я ялтайн разонаш ца хилла. Цундела иштта лелош хилла, хӀинца вайна ма гур биъ кога тӀехь бу хӀинца хӀара жела. ХӀара боцург дуй хьуна, 12 кога тӀехь хилларг, бархӀ кога тӀехь хилларг дуккха а ду. Даьхни лелийна нах бу хӀинца хӀокху юьртахь берш, дукхах берш. Даьхница, дукхах дерш, жен даьхни ара ду-кх вай хӀинца. Жен даьхни дуй, и лелош хилла, а вуьшта шайна юьртахь долчу Ӏаш волчу нахана шайна бетта етта хӀума, божа сту, говр, иштта и хӀуманаш лелийна, ну, дукхах дерш жен даьхни хилла кхузахь. Ткъа именно хӀокху ГӀузаргу тӀехь хилла, хӀинца вай хьахайна, хьалха а хьахайра ас сайн къамелехь. Хайдарах бохуш дуй хьуна, цхьа стаг хилла, тхан дас дийцара, Дала гечдойла массарна, Дала къинхетам бойла царах, 1000 сов же долуш вара и Хайдарх, бацо же а дара цуьнан олуш. ТӀаккха вайн ламанца дукхах дерш лелош дерш Ӏаьржа же хилла. ХӀинца дӀо суьйли махкахь вайн лулахоша андийский порода аьлла, иштта цӀе хайтина цуьнан, андийский яц, порода хила йиш йолуш яц, вайн ламан же ду уьш, хӀинца аш шайна иштта тхо цӀера даьхначул тӀаьхьа шайна тӀе дуй хьуна присвоить йина аш и цӀе, и бакъ дац аьлла ас. Хьо мила вуй, хьуна муха хаьий бохуш, суна юха дуьхьал къамелаш дахийтинера, дукхах дерш Ӏаьржа же хилла. Вай хӀокху ламаза. Но къаьсттина оцу Хайдархайн бацо же дара. ТӀулгашна юкъахь хӀун орам кхуьур ю аьлла, хеталла а мегар ду вайна. Окъа бен гуш хӀума а ца хилча. Амма кхузахь кенан ормат кхиош хилла ду хьаьжкӀа а, гӀабакх а. Ша меттиг малхбасехь хиларе терра довха денош алсам лаьтта кху лакхенехь. Кхузарчу шовданийн дукхалло тилво вуьту, шийлох дерг, цӀенох дерг ца къастийча. Шадерш доьлхий-техьа адаман аьхна долчу барамна юккъе? Шен дегӀан ладоьгӀуш волчунна кхуза вара хьоьху, Ӏаламан исбаьхьалло а, шовданийн цӀоналло а шашах дазделларг дайдийр ду. Ховха Ӏахар биънарг санна наб кхетийча, кхидӀа йолчу ханна цамгарна бала хӀун бу ца хоуьйтуш гӀоралахь латтош. ХӀокхунах Куьрка Ӏи хӀунда олуш хилла хьуна аьлча, кхузахь, хӀинца хӀокху метте уггар лакхарниг, Делахь хилла, кхул лакхахь а хилла хьайра. Хьайраш хилла кхузахь, хьайраш юй, тӀаккха куьркаш хилла. Наха дуй хьуна хьа а яхьай шайн кӀа дерг, хьаьжкӀа ерг, мукх берг кхузахь хӀинца хӀокху чо баьккхинчу чохь кхаш тӀехь лелош хилларг, хьаьжкӀа а хилла, кӀа а хилла, мукх хилла, дукха хьолехь лелош, дууш лелош долу. И хьа а дахьай шайн кху меттехь, шайн дуй хьуна хьа а дахьай, кхорзуш дерг кхарза а кхорзой, оцу хьерах чекхдоккхой, дӀахьош хилла тӀаккха. ХӀинца вайна гуш йолу и меттиг хьайра хилла меттиг ю, хӀинца цунна тӀехула иштта хьадогӀуш. Хьорсу а ду-кх цунна тӀе хи далош хилла, хӀора хьайран тӀе шайн хьера берам хьовза а, кхин а дуй хьуна. Иштта цунах дуй хьуна яхана ю хӀокху Ӏин цӀе Куьрка Ӏи аьлла. Масийтта дӀо бухе ваха кхаччалц, пхиъ-ялх хьайра хилла кхузахь дуй. Кхунах хьадетталуш шовданаш ду, хьал жимачу Хишкинчу олуш меттиг ю, йоккха Хишкинчу олуш меттиг ю, тӀаккха Баннашкечу олуш меттиг ю, Ӏуш къийсина шовда олуш шовда ду, тӀаккха и Ӏуш къийсина шовда цунах хӀунда олу, иштта Ӏуй буй, хӀинца даьхна дажош болу Ӏуйша, шайн-шайн дохнан и хи малон гӀерташ дӀаса а Ӏуш къийсина шовда ду хӀара олу, иштта цунах олуш хилла. Иштта и шовданаш ду кхунах хьадетталуш, иштта и хи ду кхунна, Куьрка Ӏи аьлла, цундела цӀе эхна кхунна. ХӀо, ахь хӀинца, ахь мел дукха маларх дуй хьуна, хьуна цатам беш дацара хи. Мел дукха ахь малар, хӀинца вай вахьа молуш долу хи деза хилуш ду, хӀинца хьо цига вахьа ваьлла ахь молуш долу хи, я жимма цхьа дуьра чам кхеташ хир бу хьуна, я цхьа иштта хьан дегӀан деза хилуш хир ду, ахь хӀинца хӀара хи мелчи, кхунна хьан чам дуй хьуна, ахь мел мелчи кхин а мала дог догӀуш, кхин а мала дог догӀуш, ша тайпана Дала велла чам болуш, иштта хаза шовданаш ду кхуьш. Хьолла Чуьрте олуш меттиг ю тхан, Ашхан-Желе, Чуьрте олуш. ХӀинца ас Ашхан-Гара хьахайра кхуьга. ХӀинца тхан Ашхан-Желе олуш тхан меттиг, иштта меттиг ю цигахь. Оцу Ашхан-Желера вахьа довлуш шовданаш ду кхузахь тӀаккха. Дуккха а шовданаш ду кхунах вахьа кхеташ. Хин къела хилла яц. ТӀаккха дӀо дехьа агӀор ю Хин-Корте олуш меттиг ю, оцу юрт дӀадовлучу гур яра вайна аса. И Хин-Корте олуш цигара а вахьа догӀуш хи хилла. ТӀаккха вай долчу оцу юрт йолчу кӀелахь Ципхьин олу цунах, иштта цхьа цӀе йолуш. И да, хӀинца хӀокху ламанца йолу меттиг шен-шен цхьа цӀераш йолуш, хьуна йовзайта шен-шен цӀераш йолуш хилла кхуьш. ХӀинца вай лаьтташ долу хӀара меттиг ю хӀинца хӀара берда болуш меттиг. ХӀокхунах Кокаюхе олу-кх, Кокаюхе олу-кх хӀокху бердих. И хьалболуш болу и бера ГӀашлой бера олуш бу. ГӀашлой бера олу хӀинца, масала. Иштта дуй хьуна, меттигаш ю-кх шен-шен цӀераш йолуш. Шен заман чохь Сулейманов Ахьмада шен талламан белхашкахь дуккха йоккха хазна йитина вайна. Амма цхьаннах бӀо ца хуьлу олу, цуьнан топоним юкъа хӀинца мел дукха цӀераш ю чубаьккхинарой йисна. Делан къинхетам бу тахана уьш вайна схьайовзийта оттигахь и хаарш долуш. Цхьа ши чкъор хийцалахь, я ламанан коьртий а, я Ӏаьмний а хин цӀераш а ца хууш дуьсур дара вай. ГӀалахь ураман цӀерашца билгал ма-далларе а, хиламан меттига а, вахана веана меттига а, жа дӀалоллучу арений а, марха тӀееанчу гуна а, дохна дӀатиллинчу регӀана а шайн-шайн цӀераш хилла. ТӀаккха хӀора меттиг шен-шен цӀе йолуш, иштта ас ма-боххура, шен-шен цӀе йолуш хилла. ТӀаккха ЦӀахкара бийр олуш, иштта ши лам хада а беш хьалабоцуш бийр бу. ТӀаккха Маштара бийр олуш бийр бу, ГӀашлой бийр олуш бийр бу, тӀаккха Моллайн дукъ олуш меттиг ю, Къохишка олуш меттиг ю, Делан цонаш олуш меттиг ю, Делан цонаш цара хӀунда олу, цхьана долахь цхьана наха хьокхуш хилла йолу дела. Долахь ю бохург ду, дола даш ду иштта, юкъахь а йоцуш, иштта цхьана ден долахь хилла ю олуш. Иштта Ӏанцанакъайга олуш ю, БӀаьннекъаш олуш ю, бӀалелла иштта дӀовха дӀадоьдуш хӀинца оцу Хинкорте олуш меттиг ю, цигахь дӀабоьдуш цхьа некъ бу, БӀаьннекъаш олу царах дӀа, иштта шен-шен цӀераш ю-кх оцу меттиге. Дера байшна лелош кхаш а ма хилла, байшна дуй хьуна гулдеш рицкъи а ма хилла. ТӀаккха доккхуш хӀора дуй хьуна шен-шен заман чохь, охучу хенахь, и гур хьалха дӀадуьйлалур ду вай, охун сагӀаш олуш, сагӀа ма хилла кхузахь доккхуш, дӀадохале. Цул тӀаьхьа мангал сагӀаш, вай асар сагӀаш олуш, сагӀаш ма хилла. Мангал сагӀаш олуш, дохуш сагӀаш ма хилла. ТӀаккха йочун яхъелча, йочун сагӀа олуш, сагӀа доккхуш ма хилла. Йокъа хилча, йокъан сагӀа олу. ТӀаккха иштта дера хилла, доллу хӀуманаш вай наха лелош хилла, хӀинца ма ахь ду аьлча, уьш цхьа нововведенеш юй, керла юкъа яхкина юй, доллучу хӀуманна шен-шен ламаз а ма ду вай Ӏелам наха хьадийцаш лаьтташ, йочун ехуш, екхун ехуш, малх лаьцчи, бутт лаьцчи, мохк бегайчи, шен-шен ламазаш а долуш, шен-шен доӀанаш а долуш, тӀаккха иштта хьал хилла, марханаш кхобуш а хилла, догӀа доьхуш, иштта белхаш лелош дера хилла и. Дера хилла. ГӀала йоккхуш, йохош лелийначу хӀилланах, мекарлонах дукха дийцина иллешкахь, туьйранашкахь. Иштта башха шира дийцаран эс дисина чобаьккхинаройн цӀе тилларехь а. Дац боху иза 200-300 шо хьалха хилла хӀума. Адам хьехаш чохь Ӏаро гойту, и зама маьрша ца хиллийла. Вовшийн йийсаре а лоьцуш, гӀера тӀе леташ, мехкаш схьадохуш, сибаташца юкъара бӀешерийн хан ю билгалъюьйлург. Кхузахь карош хуьлучу хӀуманашца археологийн ахкарш дича къаьстар дара муьлхачу оьмарийн хиламаш тӀетевжийла лаха мегар дара аьлла. Чобаьккхинчу олуш йолчу юьртан цӀе хьаялар хӀинца вай дийцичи, хӀинца цунна генара хьадогӀуш долу цуьнан дийцарш ду-кх вай дийцича, вай цу заманна кӀелхьара нах дац, и 100 шо хьалха хилла Ӏаш дац, шиъ хилла, я пхиъ хилла Ӏаш дац, ду генара зама ю иза. ТӀаккха баккхийчара, вайн баккхийчара дайша, ден дайша иштта дийцаш, дийцаш вайга хьакхачийнарг хӀун ду хьуна аьлчи, цхьа чӀагӀонан гӀала хилла боху, хӀинца вай хьалха шуна дӀагойтина йолчу оцу меттехь. 63 дуй хьуна дина байре а хилла боху, дойшца иштта ара ду-кх вай. Вуьшта гӀаш салти а хилла, гуллуш шайн чӀагӀонна цу чу дуй хьуна буйса яккха, цу чу дӀагуллуш хилла уьш шайн оцу чу. ТӀаккха шайн ялта де, хьакха а дӀаса оха нийсачу метте хьала а бовлуш, иштта оцу гӀалай чохь хан йоккхуш хилла уьш. Царна тӀе хьеша баьхкина хилла боху. Цхьа шатайпа даар хӀоттадо аьлла, 14 шарахь чохь кхаьбна болчу стеран неӀ кхехка а дина, маза царна и хьалха диллина хилла боху царна. ТӀаккха шайна тӀедеанарг цхьа эхь ду моттуш, дега Ӏаьржо лаьцна цара. И декха а, кхин а иштта цхьацца шайн Ӏалашонаш хилла хир ю-кх вайн, цхьа бахьана а доккху вай тӀелетташ ма хиллай. Цу чохь дуй хьуна, йоӀ хилла боху оцу гӀалай чохь, цу заманахь хазаллайн цӀехана, сом делча, сом диллал мем бесне а ца гойтуш олай тӀаккха. Оцу йоӀийн ачий, учий боху, шиъ ваша а хилла боху. Царна тӀелата шайна иштта дагахь хилла уьш, делахь царна тӀелата аьтто ца хилла церан дуй. Цхьа йоккха стаг хилла боху, иштта оцу гӀалайл арахь Ӏаш дуй, ша шена кхерам хӀума а боцу дела Ӏаш хилла хир ю иза. ТӀаккха цунах дагабевлла, цо хьехар дина боху царна иштта. Кешнаш хилла оцу дехьа агӀор. Оцу кешнаш ахка, чайн цӀока тӀе а юхай, кешнаш ахка, тӀаккха цара ковнаш хьаделлур ду шуна аьлла дуй. ТӀаккха и ковнаш а чӀогӀа чӀагӀо йолуш ковнаш хилла олий дийца. Оцу Кхашкар-лам иштта дӀахьалхьаьжча гуш бу и Кхашкар-лам. Оцу Кхашкар-лам тӀе а хезаш хилла, и ковнаш хьа а диллина, тӀе чӀогӀучу хенахь иштта олий дийца-кх. Гонахь тӀелетташ йолу гӀера юй, цунна иштта муьлхха тайпа далахь, гӀера ялахь, царна иштта цхьа психический атака ара ду-кх вай, царна хахбаш, аралелхаш, маьркӀажа бода къовлабелча аралелхаш хилла боху шайн дойш царна, лаа хьостам гӀарчӀ йолуш, шайн чӀагӀ дой, маьхьарш а детташ, иштта тораш вовшах а детташ, и макхазур тӀулг хилла оцу шуьрчахь пхьера, иштта хьалха хӀокху бетаовла тӀе а болий, го тосий чу боцуш. И макхазур тӀулг цара оцу ленаш дуй, оцу говраш вахьа бетташ болчу когашна, оцу ленаша цӀераш етташ, цӀе кӀега ара ду-кх вай цунах, иш етташ, и некъ серла боккхуй, буйса серла йоккхуй, тӀаккха царна хӀокхарна тӀелеттача а гӀуллакх хир дац олий, цхьацца йолу гӀера дӀа а йоьдуш хилла боху дуй, цара лелош долчу хӀара онда эскар ду хӀокху чохь дерг олий. Делахь а оцу йоккхачу стага дийшачунна тӀе а тайна цара, оцу йоккхачу стагана дуккха а даре а делла хилла боху цара цу заманахь йолуш болу цунна, цхьа кхаъ белла-кх цара цунна. ТӀаккха и доллу хӀума цунна лар йолу дела дийцаш ду вай хӀара, иштта цхьа тардина бохург хӀун ду, цунна лар дӀагойта вайн йолу дела, мичара хьадаьлла хьуна аьлла. Масала, цхьанна дагадогӀур ду-кх дуй, тӀаккха и дага ца даийта, цунна лераш хиларна, чо баьккхинчу юьртан цӀе муха яхира аьлчи, тӀаккха дӀа ара а бовлла, хьаьжчи шайчу дерг дина болчи, и цӀока вахьа а кхоьссина, дӀабахана уьш, чайн тӀе, чайн цӀока ю иза, кешнаш улле кхоьссина. Цунна тӀе и секха Ӏад буй, цунна чӀу кхетта дуй хьуна, и тӀера кердиг а йоккхуш, чо а лоцуш, дӀабахана иштта, оцу тӀехь чо а болуш, и дуй, и кердиг а йолуш, иштта чӀу карайна боху, хӀара хӀетта дуьйна чо баьккхинарво ю хӀара аьлла, цӀе а яхна боху хӀокху юьрта. Иштта ду-кх и вайн баккхийчу наха вайга хьакхачийна долуш долу къамел иштта ду. Ламанца адам дахаран тӀаьххьара тоьшалла иза шира кешнаш ду. БӀаьргаш схьагарехь жимма пхьа хилла аьлла вайна хеталахь а, кешнийн хьарамно билгалдо чо баьккхинарой къам дохале хьалха йоккха меттиг хилийла. Бусалба дин тӀеэцале яздеш хилла долу зай йозанаш лехира оха. Амма терахьаш къаьстинарг 200 шо, 250 шо бен кхин оьмар йолуш дацара. ХӀокху кешнашка хьаьжчи а, хӀокху кешнаш чохь дӀадоьллина долчу адаме хьаьжчи а, кхузахь мел адам дахана а, тӀаккха дӀо хьалуш йолу вайн цхьа информаци юй, овша, гӀазкхийн маттахь аьлчи, недостоверный, 90% недостоверный информаци ю, хӀунда аьлчи 70 хозяйство хиллай, я 90 хозяйство хиллай бохуш долу и къамелаш цхьаерш недостоверный ю, хӀунда аьлчи тхан дас хьадийцарехь цхьана хенахь 170, 190 иштта дуьхьал кӀур болуш, дехаш адам дара олий, тхан дас хьадийцар иштта. Цундела иштта хӀинца хӀорш хилла а ца Ӏаш, Бати-Овла олуш, хьол лахахь ю, цхьа кхин, хӀокху юьртаца йогӀуш, Бати-Овла, Дехьа-Овла, Сехьа-Овла бохуш, иштта цӀераш хилла-кх вайн. ХӀокху юьртаца йогӀуш шиъ кешнаш цигахь а ду. Дала декъала бойла кхуьш, Дала гечдойла кхарна а, кхарна тӀедогӀу долчу вайна а, берриг Мухьаммад умматах Дала къинхетам бойла. Таханлерчу йоккха йома латий тхан кхолладечу 1000 хаттарна. Кхаа веамо хӀун юрт юзур ю, я кху ламанан кӀажахь мила Ӏийр ву бохург доха а деш кегийнаш байра тхуна, тӀетаьӀӀина шайн кертахь гӀуллакх деш бохкуш. ХӀара санна долчо дог иракарахӀотто, буххе ца хаьднах дай лорах бисина маза олий. Кегийчийн а дайнаш дендан лаам мел бу, ворхӀ дайх дисина мехкаш къарлур дац. Ламанан дахар ша хиллачу кеппара юхаденлур ду. Кхузахь хӀинца хьо вахана хилла, хьо кху лам чуьра ваха вода хьо гӀала. Я балха водайла, я цхьана гӀуллакхана водайла. Хьо юха вогӀучу хенахь, хьо цхьа кхуза вац, цхьа 10 шо а даьлла вогӀуш санна, оццул самукъане хилла кхуза юха вогӀучу хенахь. Сагатдало кхуза юха ван. Хьайн рицкъ даккха цхьа агӀо, цхьа атта ца лелаш ца балана, цхьана балхана, некъана а олуш, иштта ваха водай. Цигахь дӀа лелам лела, дог кхузахь латта, Ӏа кхузахь ле. Цхьа жимма ницкъ а кхаьчча, гӀуллакхаш дӀанисделчул тӀаьхьа, Дала мукъ лахь, иншааллахӀ, кхузахь Ӏарволуш ву, цхьа эша вала а ца вала, меттиг дӀатаса йиш йолуш яц. Вай дайша атта лерина ма яций хӀара. Хаза несан чӀогӀа къа а хьоьгуш, оцу къахьегамца царна хӀара лар а еш, хӀара дӀа а сатосуш, кхузахь чекхбевлла уьш а тӀаккха. ТӀаьхьа тӀедогӀуш долу вай а иштта ларъе езаш ю кхара, Дала мукъ лахь. БӀе шерашкахь хӀоттаза низамехь баьхна ламанан пхьаьний а, бахархой. ВогӀург бен хьаша а воцуш, иларара лакхарчу гӀиллакхе а дуьллуш баьхна, гӀовтталаш аьлча шайн синош ца кхоош. Къонахий техкийна тайпана мехкаш ду лаьмнашкахь. Кхуза вар доккхуш декхаре дуьллу цхьаболчара. Кхузара дӀавахар шен сих схьадоккху са санна къастаран бала хала хуьлуш хан хьо. Чо баьккхинаройн доьалгӀа дакъа а дац тахана шуна дӀадовзийта ларийнарг. Дала мукъалахь бӀаьсса юха кхуза дахкар дуьллу оха. ГӀа патар хецаделча муьлхачу басаршца кхелина хуьлу хьовса хӀара меттиг. Шайн дай баьхна пхьа денъян гӀертачарна аьтту хьоьху вай. Дала цкъа а кхузара шовданашна лакъара ма хуьлда. Уьш мийла дика нах ма эшабойла.